Uburundi bwashize imbere muri politike y'iterambere, bwashize imbere ikintu cyitwa uburimyi n'ubworozi. Tumaze gushyira uburimyi n'ubworozi imbere, bisigura ko uburimyi n'ubworozi bushobora gutuma igihugu cy'u Burundi gitera imbere. Ubwa kabiri, uburimyi n'ubworozi niyo nkingi y'iterambere. Uburimyi n'ubworozi niyo nkingi y'iterambere. Dushaka rero, iyo tuvuze yuko uburimyi n'ubworozi butegerezwa kudushikana ku iterambere, uburimyi n'ubworozi buteza kudushikanaho bugenda bwishyura ayo madeni ya leta, kugeza n'aho amadeni ya leta ashika ku busa. Iyo bavuze rero ati uburimyi n'ubworozi buzodushikana ku iterambere, ngibyo ibyo duharura ku burimyi n'ubworozi. Mwumvise ko uburimyi n'ubworozi buzoduteza imbere, sawa, kandi tugasanga yuko umushikiranganji w'intwaro yo hagati mu gihugu ari wajejwe iterambere ry'abenegihugu hariya mu makomine. Reka noneho turabe, mbega umushikiranganji w'intwaro yo hagati mu gihugu n'umushikiranganji w'uburimyi n'ubworozi, ninde abanza kuja kuri terrain? W'intwaro yo hagati. Kubera iki? Sawa, nivyo mwabimenye, Abanyamuyinga. Nimworoshe. Noneho bivuga yuko umushikiranganji w'intwaro yo hagati mu gihugu niwe abanza kuja kuza gupanga bene gihugu, sibyo? Icya kabiri ni gupanga abenegihugu mu matongo. Hehe, mwabyumvise? Gupanga abenegihugu mu matongo, kuko twashyize imbere uburimyi n'ubworozi. Muriko murakurikira? Ehe, amaze gupanga abenegihugu mu matongo ino mu ntara, hariya mu makomine, hariya ku mitumba na hehe, amaze kubapanga mu matongo, aca agaruka akabwira umushikiranganji w'uburimyi n'ubworozi ati: "Zana technique, amatongo naratunganije, abenegihugu bose bapanze mu matongo yabo, ahubwo n'amatongo yabo arapimye. Mwebwe mwarayapimye? Mwarayapimye? None muragowe, muragowe, muragowe. None muzokora uburimyi gute? Muzoduteza imbere gute ino muri Muyinga mu matongo adapimye?" Ni ukuvuga ko utazi n'amahegitari uriko urarima ayo ariyo, ntuzi n'ibyo uzimbura ibyo ari byo. Muriko murabyumva? Bisaba ko amatongo yanyu muyapima. Ubu mu makomine bariko barabikora, bariko barabikora. Jewe nini wanyu ndafise y'itongo, nararipimishije, rirapimye, barampaye inyandiko, certificat zerekana ko itongo ripimye. Ejo bundi nimona ko muriko murandabuka, ubu nzoca ntangura ngende muri titre foncier kugira ndarironderere titre de propriété. Maze kuronka titre de propriété, nzoca ngenda muri banki ni ngiyi titre de propriété, ni mu mpingurane. Kandi muriko murandaba, nimubona bampaye nk'imiliyaridi 20, 50 z'amarundi, muzoca mutangira amajaruzi, kandi nabikoze mubona, kandi byakozwe n'abiwanyu mu ntara. Ntimusamare, ntimusamare. Nimusamara muzosanga abandi barabikoze, amahera yose muzosanga barayamaze, bayamaze iwabo, bazoca baza no muri Muyinga. Twashyize imbere uburimyi n'ubworozi, abantu baca barima ku matongo, amatongo apimye ku buryo bashobora kumenyekana, umwe umwe wese akamenya ati: "Jewe ndima hegitari 2, ndima hegitari 5, ndima hegitari 10," ibintu nka bene ivyo. Ati: "Umwimbu wa kijambere, ndimye hegitari 1 ibigori hava mu toni zingana uku, ibiraya hava mu toni zingana uku, ibiharage hava mu toni zingana uku, umuceri hava mu toni zingana uku," n'ibindi n'ibindi.